Bom dia, Senhora Presidente, colegas deputados e deputadas, Senhor Ministro, maluk rona-na'in sira ne'ebé mak akompaña Rádiu Timor-Leste. Dadeer ne'e ami hakarak ko'alia kona-ba Prezidénsia da Repúblika sai fatin ba operasaun rede máfia no krime transnasionál iha Timor-Leste. Señór José Ramos Horta pratika krime tráfiku de influénsia. Públiku tomak akompaña Señór Prezidente Repúblika, doutór José Ramos Horta nia deklarasaun ba públiku kona-ba denúnsia ne'ebé jornál The Guardian no projetu relatóriu krime organizadu no korrupsaun, no mós bankada Fretilin hatutan iha sesaun plenária sira liubá. Prezidente Repúblika hetan liuhusi komunikadu no entrevista sira iha média. Husi resposta no esklaresimentu ne'ebé Señór Prezidente hato'o, em resumo, ita bele konfirma buat ruma. Primeiru, Señór Prezidente konfirma duni katak nia simu osan husi Señór Lin Xiaofan hamutuk dólar 500 mil, nu'udar doasaun ba atividade umanitária prezidénsia nian. Señór Prezidente mós konfirma kona-ba apoiu jet privadu ba Señór Prezidente hodi bá konsulta saúde. Rua, Señór Prezidente mós rekoñese katak to'o agora, Señór Lin Xiaofan seidauk investe buat ruma iha Timor-Leste. Husi deklarasaun Prezidente nian no denúnsia sira iha The Guardian nian, hatudu katak hafoin Señór Prezidente Ramos Horta simu doasaun 500 mil, mak nomeia Señór Lin Xiaofan nu'udar konselleiru espesiál ba asuntu ekonómiku, komérsiu, sosiál no umanitáriu iha rejiaun Ázia Pasífiku, no hetan pasaporte diplomátiku. Señór Prezidente argumenta katak Lin Xiaofan ne'e la iha ligasaun ho rede máfia Prince Group nian, no la iha kondenasaun legál ruma husi entidade ruma iha rai-laran ka estranjeiru. Deklarasaun ne'e hatudu momoos Prezidente tenta defende nia amigu laran-di'ak ne'e husi públiku nia atensaun. Prezidente prefere liu defende naran di'ak no onra husi Señór Lin Xiaofan duké Timor-Leste nia reputasaun no kredibilidade iha internasionál. Timor-Leste iha tinan 2009 ratifika Konvensaun Nasoins Unidas kontra Krime Organizadu Transnasionál, liuhusi Rezolusaun Parlamentu Nasionál númeru 26/2009, ne'ebé atuál Prezidente Repúblika rasik mak promulga iha 2009. Ne'e katak nu'udar Estadu parte, Timor-Leste mós goza direitu, devér no obrigasaun hodi asegura, promove kooperasaun ba prevene no kombate ho efikás krime organizadu transnasionál. Haree ba situasaun ne'ebé akontese, konvensaun ne'e rasik iha ninia artigu 19 kona-ba investigasaun konjunta ne'ebé fó dalan ba Estadu parte sira hodi halo akordu bilaterál no multilaterál ba investigasaun konjunta ba kazu sira-ne'e. Maluk timoroan hotu, mai ita haree hamutuk modus operandi husi rede máfia Prince Group ho nia ligasaun ho Timor-Leste. Prince Group ne'e funda husi rikasu ida naran Shen Zi, ema kambodianu ida. Nia atividade negósiu ne'e ligadu ho krime organizadu sira hanesan online scam ou bosok no na'ok ema nia osan liuhusi online, money laundry ka fase osan, tráfiku umanu no fraude sibernétika. Maibé kompañia Prince Group rasik aprezenta an iha públiku nu'udar empreza ne'ebé halo negósiu iha área real estate, bankáriu, kazinu no aviaun iha Kamboja. Prince Group hetan investigasaun, alegasaun no sansaun husi Departamentu Justisa Estadus Unidus da Amérika no Reinu Unidu. Nasaun Amérika iha tinan kotuk kansela, konjela Prince Group nia osan 15 bilhões iha investimentu Bitcoin, nune'e mós iha Reinu Unidu konjela 100 milhões de euro ba investimentu asset no propriedade sira ne'ebé ligadu ho rede Prince Group. Iha Hong Kong mós konjela 354 milhões asset ne'ebé iha ligasaun ho sindikatu Prince Group. Koreia do Sul nia banku sira ne'ebé iha ligasaun ho Kamboja no rede Prince Group ne'e konjela ona mais de dezenas de milhões. To'o agora, Amérika kontinua buka bisnis sira iha mundu ne'ebé liga ho rede Shen Zi no Prince Group nian asset sira atu konjela hotu. Oinsá rede Prince Group no Shen Zi nia ligasaun ho Timor-Leste no oinsá Lin Xiaofang nia relasaun ho Prince Group? Tuir relatóriu krime OCCRP, katak Lin Xiaoping nia mai Timor-Leste fasilita husi jet privadu Prince Group nian, liuhusi señór Hu Xiaowei, nu'udar segundu homem Prince Group nian. Hu Xiaowei nia bisnis mak opera aviaun jet privadu, jere transporte VIP no investidór sira. Prince Group iha ligasaun ho AD Dow Network ho nia ramu iha ida mak AB Charity Foundation, ne'ebé fó doasaun ba señór prezidente hamutuk 500 mil. Iha sorin seluk, infelizmente, to'o agora señór prezidente seidauk bele esklarese tansá maka prezidente bele sai fali asesór ba AB Foundation. Señór prezidente dala barak gaba an dehan koñese ema barak iha rai-liur, bele buka informasaun lalais ho fontes kredivel, maibé oinsá mak señór Prezidente la hatene katak AB Foundation ne'e iha ligasaun ho Prince Group, no tinan kotuk iha asionista sira hetan sansaun husi governu Estadus Unidus da Amérika. Lin Xiaofang dada Prezidente Ramos Horta tama ba iha AB Foundation hanesan asesór no fó prezente ka gift 500 mil ba Prezidente da Repúblika, atu asegura ligasaun ida forte no kredivel ba liur, hodi garante katak Lin Xiaofang iha influénsia boot ba ita-nia Prezidente da Repúblika. Hanesan troka ba prezente husi Lin Xiaofang, señór Prezidente da Repúblika mós nomeia Lin Xiaofang sai nu'udar konselleiru ba Prezidente Ramos Horta no hetan pasaporte diplomátiku. Ida-ne'e mak naran tráfiku de influénsia ka baibain ema bolu kong kali kong. Lin Xiaofang nia lobby ida mak atu harii resort ida iha Tasitolu, liuhusi kompañia ho naran AB Digital Technology Resort Limitada. Na'in ba AB Digital Technology Resort ne'e maka Yang Jing no Yang Yangming, ne'ebé dezde outubru 2025 hetan ona sansaun husi Departamentu de Tesouru Estadus Unidus da Amérika nian, tanba envolve iha rede máfia Prince Group nian. Lin Xiaofang ho Yang Yangming dala barak tama mai Timor-Leste hamutuk ho jet privadu sira ne'ebé opera husi Hu Xiaowei, segundu homen iha Prince Group. Iróniku tebes mak antes ne'e Gabinete Nasoins Unidas nian ba Droga no Krime, UNODC, alerta ona Estadu Timor-Leste, inklui Prezidente Ramos Horta, katak kuidadu ho foreign direct investment ou investimentu diretu estranjeiru sira ne'ebé fó risku boot ba money laundering. Maibé Prezidente ignora no simu ema sira-ne'e iha Palásiu Prezidénsia nu'udar bainaka espesiál no trata ho onra boot até fó pasaporte diplomátiku hodi lori naran Timor-Leste ba buka investimentu iha rai-liur. Exelénsia sira, importante atu fó atensaun uitoan katak sé mak Lin Xiaofang no Yang Ming iha aeroportu, ema ida simu ne'e maka Señora Brenda Lei Kuan San, feen husi eis-asesór jurídiku ba Prezidente da Repúblika Ramos Horta no atuál Vise-Ministru Justisa, Señór Paulo dos Remédios. Señora Brenda ho nia família Remédios partisipa iha investimentu 5% iha AB Digital Technology Resort Limitada, ne'ebé rejista iha 17 de junho de 2025, ho númeru de rejistu husi SERVE IP maka 40786/DIL, ho kapitál 10 milhões. Bainhira simu Lin Xiaofang no Yang Yangming ho nia seguransa privadu besik na'in-neen, Señora Brenda Lei lori tama husi sala VIP aeroportu nian, lori mala hamutuk 20, no sira la husik mala sira hetan scan alfándega nian. Funsionáriu prezidénsia balun la autoriza atu hasai foto no informasaun detallu husi komitiva, no hodi dehan sira-ne'e prezidente nia bainaka espesiál. Hanoin fali investimentu resort no hotel iha RAEOA ne'ebé envolve Señora Brenda Lei Kuan San, Señór Rogério Lobato, Señór Paulo dos Remédios no Señór Francisco Nicolau, iha fraude negosiasaun arrendamentu rai no akuzasaun subornu iha Oekusi. Ema sira-ne'e mak amigu di'ak Prezidente Ramos Horta nian. Tanba sira, ami denunsia ne'e mak Fretilin konklui katak Prezidente da Repúblika mak odamatan ba máfia no kriminozu sira tama iha ita-nia rain. No tuir loloos kedas, saida mak Ministru Agio Pereira ko'alia, dehan katak ema tama ho pasta boboot ho jet privadu simu husi ita-nia Estadu. Fretilin hakarak alerta, hahalok Prezidente Ramos Horta ninian hodi simu osan sein investiga, fasilita pasaporte diplomátiku, no sai asesór ba AB Foundation, hahalok ne'e viola momoos artigu 48 husi Lei númeru 7/2020, Lei Medidas de Prevenção e Combate à Corrupção, kona-ba tráfiku de influénsia. Maluk timoroan sira, buibere no maubere sira, Fretilin bolu atensaun ita hotu nian ba problema operasaun rede máfia no krime transnasionál iha ita-nia rain. Timor-Leste presiza hamutuk ba asuntu ida-ne'e, tanba ita hasoru hela situasaun rua. Ida primeiru, risku ba sansaun internasionál. Timor-Leste uza dolar amerikanu nu'udar moeda ita-nian. Tranzasaun sira ho osan dolar amerikanu barak liu sei liuhusi Estadus Unidus da Amérika nia sistema bankáriu sira. Nune'e ita tama jurisdisaun amerikanu nian. Estadus Unidus bele konjela ita-nia aset sira ne'ebé iha ita rai iha Amérika hanesan fundu minerais. Rua, risku kona-ba state capture, katak rede máfia ho krime transnasionál infiltra tama iha lideransa altu nivel iha ita-nia rain, hanesan Prezidente Repúblika no membru governu balun liuhusi fó prezente, favór, subornu, nune'e kaptura tomak ita-nia sistema Estadu nian. Ikus mai desizaun polítika sira sei serve de'it ba ita-nia interese. Ikus liu tolu, estraga reputasaun Timor-Leste nian, katak bainhira ita husik de'it kredibilidade Timor nian sei monu iha parseiru dezenvolvimentu internasionál nia matan. Ema investór sériu sira sei la mai tanba ita-nia frajilidade iha implementasaun lei sira. Ita-nia rain mós sei sai abrigu seguru ba mafiozu no kriminozu sira. Mak ne'e de'it. Obrigada, Señora Prezidente.